Республикаан бастакы баана Алмаас эргиэн баан 2018 сылга диэри стратегическай былаанын маҥнайгы үктэлэ Горнай улууһугар олоххо киирдэ. Инники салайан кэлбит улуустан Ил Түмэҥҥэ депутат Александр Миронов Эргис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни кытары саҕалаабыт дьыалатын өр гыммакка олоххо киллэрэн, бу күннэргэ тупсаҕай тутуулаах нэһилиэк киэн туттуута буолбут таас дьиэ тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Республика биир саамай бөдөҥ баана финансовай, банковскай эйгэҕэ сүрбэ биир сыл устата үлэлээн кэлбит Алмаас эргиэн баан саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар. Ол курдук Горнай улууһун олохтоохторо туһааннаах баан бары өҥөлөрүн толору туһанар кыахтаннылар. Баан Горнайдааҕы салаатын үөрүүлээх арыллыыта Саха сирин государственнай филармониятын матыыптарынан доҕуһуолланна. Бу атырдьах ыйын алта күнүгэр бааммыт эбии офиһа үлэтин хаалаабыта. Онтон бүгүн биһи бары малааһын үөрүүлээх күнүгэр, үөрүүлээх бырааһынньыгар кэлэн мустан үөрэ-көтө турабыт. Бааммыт инники кэскилэ олох улахан, киэҥ. Биһиги баан нөҥүө экономика хайдыытыгар элбэх үп-харчы киллэрэр сыалга-сорукка үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Мин манна тиэмэтиттэн тоһоҕолоон онтон биһиги Ил Түмэҥҥэ депутаттаах этибит Миронов Александр Степанович. Кинилиинтэн биһиги бу торговый дом эргис үлэлиэҕиттэн үлэлэһэн кэлбиппит буоллаҕа. Пекарняттан аҕалан биэрбитэ барыта иккиэн үлэлээн кэллэхпит. Кини алмаас эргиэн бааны кытта бу эргис тэрилтэлэрэ. Онон бу ити барыта олохтоох диэххэ наада. Уһун үлэ кэнниттэн маннык түмүктэри биһиги көрөр буоллахпыт. Горнайдааҕы салааҕа тоҕус штат көрүллэн итиэннэ Бастион кэтэх харабыллыыр тэрилтэ түөрт үлэһитэ 217 квадратнай метр иэннээх аныгылыы тупсаҕай, бары ирдэбилгэ эппиэттиир дьоһун тутуулаах саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Саҥа аҕаллыбыт эбии офиска Алмаас эргиэн кредитнэй продуктарын арааһын туттуохха сөп. Расчетно-кассовое обслуживание уонна араас көрүҥ переводтары ыытыахха сөп. Валюта обменныахха сөп. Долларынан, евронан, юаньынан ити үс көрүҥ валютанан. Оннуттан нэһилиэнньэҕэ удобный буоллун диэн банкомаппыт круглосуточно үлэлиир. Киһи кэлиитин барытын хонтуруоллуурга инникитин электронный очередь диэн үлэлиэхтээх. Күн бүгүн тэрилтэ ыытар үлэтин хайысхата элбээн, баан өҥөтүнэн туһанааччы күннэтэ үксүү турар. Күн иккис аҥаарыгар улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар баан Горнай улууһун дьаһалтатын, ону тэҥэ тэрилтэлэри, урбаанньыттары кытары хардарыта үлэлэһэр туһунан сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу курдук алмаас эргиэн баан өҥөтүнэн туһанааччыларга сүдү бэлэх, табыгастаах услуобуйа тэрилиннэ. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.